Ruien a oa an objet-se. D'ar de ruiet e ma beuijinet ur stétoskop jet René Laennec ur medicinour a Jemper. Mais estror avec un objet-se en deus René changet ur sel olek ar ur vedicinerer. E pen jetant tout un naondek vet kantvet, pe veze klan dan, e veze sa vet goulenov d'orton jeteur médicinour. A la cut, une diagnostic. A chete tout. Ur per ve anvet ur vedicinerer symptomov. Mes ur vetodologier neue zo be ijinet jet René Laennec. Ganet bat Chemper e 1050 unan a poarugen e vervai vam jet un drougskewent pandeion pimplé. Ha disavede jet iontr ba naonet. Yon René zo médicinour, mais René fota de on mon net davet bed ur sonerer. Mais krogain ora jet studio médicinerer meumestra mosema. Nizo e 1050 pamzek a poarugen a René poarzekvle zo stumet ba hospitalio en armée e l'air man ne vankatch labour d'ur mareseu. Prenez une rage kuant mosse, hag e achua e studio ba Paris adal mil erkant d'unan. Ur achui dezen e kroga de skriwain une tredet médicinéraire de dribbler ar nudgen. Bon, bravi histoire, mais per liam jet ur stéthoscope, ba just a wal. Liam ede pendaben. Chonja leur a René e vanka un doare de resissa de l'envedou. Faut a ora deon anavain a kavout ur labeza o gouet jet ur l'envedou en un doare resis. Hag un abretan ur djouelan, el just. Baidretet e kanigay ur lezenadur neue diazeet a renkadur ur l'envedou reve ur labezou. Ne lanche displegain muor non che médicinour, mais drevras je te penos ve grej et ur védicinourion eri un de. Niwar, de brentad René e mil erkant poar ne oetche mosseux. A podmat a védicinourion e laka douetans a rilabour. Ran en deus ion de vonet davet un enklaskau hag ur relen, mais ne gavatche posterbet bar skoliomeur, renet jet enebourion de ron. Rediede de labouratel médicinour libéral ba Paris ipad dekvle. Et loskatche amzer de on achuain idretet. Ah, drefor labourage est un dut clan, et t'as pas un drougskevent. A cheteni a ruet e mise ruevreur mil erkant ruezek, pandebe ijinet, ur stéthoscope. Ya, erfid. René ya de belet une dan clan, en ur sonjal en idredet a penos, e rela laka des pleus idéorien, peuglava budjale e roari. Seled ur adorte, hag eo ela daou dur, tro dro dur blank en gouet. Unan iskrabain jet sur spien, hag el gilet, il a kad iskouarn avec klavet ur son yo. Don ur ur sonj de René. Mon ura de belet is un clan, chemirera foleno i gayer, o roulia in ura, hag e laka ur rôle d'ur bruchet d'un dan. Ah ya. Ur sonio zo kriwor, hag e ve klavet kal jouelor en anal, ur galon hag ur boch a tra war al. Hag evet jouelet kal jouelor eve, mais ze nevet cheularet. René Laennec zo i paouez e jinain ur per ve anvet e galek, auscultation médiate. Hag e anva e ijinaden ur pectorilok. Ya, netche roar ur stéthoscope, mais un objet se sikora ur bochad i enklaskau. Djuela dera ur pectorilok neuzen avet kroen ur djuir venvek, groet e kouet e stum ur granen hag anvet ur granen. Ya, labourzo ar un an roar. Mais founa petit skoa i venvek de vedisinourion aral hag et chemera amzer de son jal ba un an. Ur stéthoscope. Tenet hag ur gregaj, stéthos avet bruchet, ha skop avet everien. Chete ijinet ur stéthoscope. Hag implijet vo un ostilse avet prouain idéorien. Kavo dera ur post labour ba hôpital Necker hag achuain idredet e mil erkant naondek. Ba idretet ar renkadur un anatomier pathologel e vunuda, chanveria, hag e ranka rar un trouziob ve klavet bar bruchet. Avet zevel e rumatadur e touja d'ur ur strir der skiantel. I notenain ur per ve klavet a talvou de djer bep trouz. I vareger yaou a ur son erer implija avet skrivain uelder un trouziob jet notenau. Ur per zo posub Adrujere d'ur stetoskop, el just. Jet i vetodologier hag i venveg e hella kavout founap un drouk skeven de skouer. Ur vetodologier se zo kani ve implijet roar i riuen de. Hag e fini vue e ve erfin an aouet el ur medicinour a bouez bras. Sewar nen de cheu kalamzer de profitain hag i statud neue, rak klan bras e verva ba douarnene e mil erkant rouer ar nugen. Ar l'air ivarv e vez duelet ur stetoskop avet bout effet du sort a donnet de vout tamatam un objet e an aoa miriu. Mais René deus loske doum kal mior avet ur stetoskop. Neuzen, ur wer chetan e ver batir medicinour e releur sonjal ba René Laennec, tad ur medicinerer vodern. Ah ya. Klevet vez kalz gwelloc'h ba en didrouz.